Heddiw, hoffwn ni ddeud wrthych chi am y swyddi mae pobl ifanc wedi darganfod trwy prosiect Engage to Change. Roedd y prosiect wedi rhedeg am 7 mlynedd ac mae wedi cefnogi pobl ifanc ag anabledd dysgu a neu awtistiaeth 16 i 25 oed. Darganfuwyd bod pobl ifanc ac anableddau dysgu a phobl ifanc autistig yn gallu gwneud llawer iawn o wahanol fatha o swyddi. Y swyddi mwyaf poblogaidd oedd rolau gweddu ac adweddu, rolau gweinyddol gweithio mewn swyddfeydd, rolau arlwyo a lletygarwch, rolau glanhau a housekeeping. Ond roedd swyddi medrus eraill hefyd fel cynorthwydd gofal, cynorthwydd cynnal a chadw, cynorthwydd fferyllol a thechnegydd, oedd rhai pobl ifanc yn cael mwy nag un swydd. Trwy Engage to Change, mae'r pobl ifanc yn cael eu cefnogi i ddod o hyd i gyflogaeth yn tua 17 awr o wythnos, ac roedden nhw'n cael eu tal yw'r cyflog israddol cenedlaethol. Y gyflog israddol cenedlaethol yw'r gyfraith isaf mae'n rhaid i gyflogwyr ei thalu i chi yn ôl y gyfraith am y gwaith rydych chi'n gwneud. A ydych chi'n gwybod bod faint o gyflog israddol rydych chi'n cael yn dibynnu ar hwyd. Cyflwynodd y Llywodraeth gyflog israddol i ddiogelu bobl ifanc sy'n mynd i gyflogaeth. I'r pobl ifanc sy'n gweithio, darganfwyd bod y cais am swydd a'r cyfweliad am swydd yn eitha wahanol i bobl eraill. Roedd na fwy o genod na hogiau yn cael cais am swydd a chyfweliad, oedd yn wahanol i'r hyn a ddisgwylwyd gennym. Mae hyn yn gadarnhaol gan ei fod yn deud wrthym fod rhai cyflogwyr yn gweithio i sicrhau y gellid gwneud addasiadau rhesymol i gefnogi pobl ifanc i gael gwaith. Ydych chi'n gwybod beth yw addasiad rhesymol? Mae addasiad rhesymol yn newid sy'n eich helpu a'ch cefnogi gael swydd. Gynnwch chi'r hawl i ofyn am addasiadau rhesymol, rhaid i gyflogwr gymryd eich cais o ddifri. Dyma rai enghreifftiau o'r hyn y gallech ofyn amdanynt. Ffurflen gais a'r llenadwy. Mae ffurflen gais a'r llenadwy yn golygu eich bod yn cael yr un cwestiynau ag ffurflen gais arferol, felly mae'r ffont yn fwy a dim jargon. Cefnogaeth mewn cyfweliad. Yn y cyfweliad, gallwch ofyn am berson sy'n eich cefnogi fel hyfforddwr swyddi. Gall hyfforddwr swyddi eich helpu i deimlo'n gyfforddus ac yn hyderus mewn sefyllfa cyfweliad, ond ni allant ateb y cwestiynau ar eich rhan. Gallwch ofyn am y cwestiynau cyfweliad cyn y cyfweliad. Fel hyn, gallwch ymarfer yr atebion neill bod yn gallu ei hysgrifennu fel y gallwch ei defnyddio yn y cyfweliad. Gallwch ofyn am cyfweliad gwaith hefyd. Os ydych chi wedi bod mewn lleoliad gwirfoddoli neu brofiad gwaith gyda llyflogwr ac rydych chi eisiau gwneud cais am swydd a thal, gallwch ofyn am y cyfweliad gwaith sy'n dangos eich bod chi'n brofiadol yn y swydd ac hefyd yn gallu gwneud y gwaith. Cofiwch mai ganddyn chi hawl i gymryd addasiadau resymol fel y rai yma. Roedd cyflogwyr ar prosiect Engage to Change yn cynnig swyddi a thal a oedd yn cynnwys bob. Mae hyn yn golygu bod pobl ifanc o Engage to Change yn derbyn yr un arweiniad, hyfforddiant, profiad, cefnogaeth a ymgysylltu cymdeithasol ag unrhyw weithwyr arall. Ni chafodd ei thrin yn wahanol gan cyflogwyr oherwydd ei anabledd. Ydych chi'n gwybod eich bod yn berchen ar hawl i addasu rhesymol hefyd pan fyddwch yn cyflogi? Mae addasiad rhesymol yn unrhyw beth y gall y cyflogwyr ei wneud i wneud y gweithle yn fwy hyrgych i chi. Dyma rhai enghreifftiau. Gallwch ofyn am wybodaeth darllanadwy am y swydd neu'r tasgau rydych yn gwneud. Gennych hawl i ofyn am wybodaeth darllanadwy.
Gallwch ofyn am feddalwedd hyrgyll. Mae hon yn dechnoleg i'ch helpu i weithio a bod yn fwy cynhyrchiol yn y gweithle. Er enghraifft, meddalwedd testun i lais neu feddalwedd darllen sgrin. Cofiwch y gallwch ofyn am ffont dyslexia gyfeillgar papur lliwiedig neu ffilter sgrin. Os yw'n help, gallwch ofyn am le dawel i ymlacio, gallwch gyflogwr gefnogi hyn, a ydych chi wedi clywed am egwyl tawel dyma pryd fyddwch yn cymryd ychydig o funudau symud o gwmpas yn eich weithl eich helpu i ymlacio. Efallai y byddwch hefyd angen amser ychwanegol i brosesu gwybodaeth. Meddyliwch am beth sy'n gweithio i chi. Efallai y byddech yn fwy hyderus os oes gennych wybodaeth ymlaen llaw, er mwyn gwybod beth yw ddisgwyl. Efallai y byddech eisiau gwybod os yw ymwelydd yn dod, neu os mae swydd benodol i'w chwblhau a ddiwrnod penodol neu rhywbeth tebyg. Gwnewch yn siŵr bod eich cyflogwr yn gwybod beth sydd ei angen arnoch. Mewn rhai swyddi, gallwch ofyn am ddefnyddio clisbonau, gallwch creu gweithio dawel neu gallwch rando ar gerddoriaeth i helpu ti i gael y bwyntio. Gallwch llunio restr y dasg gyda llyfroeddiadau gweledol. Gall hyn fod yn defnyddiadol i helpu i gynllunio eich diwrnod ar o'i blaenoriaethau ar eich gwaith. Mae hefyd yn dda cofio defnyddio larwm neu apiau i atgoffa'r i helpu i drefnu eich tasgau ac dylweithio. Mewn rhai swyddi, mae modd gweithio'n hyblyg. Mae rhai swyddi fwy hyblyg na'r lleill. Gwneill yn siŵr eich bod yn dod o hyd i batrwm gweithio'n sydd da i chi ac eich cyflogwr. Gall hyfforddwyr swyddi hefyd eich cefnogi gyda'r ymgysylltu cymdeithasol. Yn yr astudiaeth hon, edrychwyd ar yr ymgysylltu yn y gweithle ac roedd genod yn ymgysylltu'n fwy na hogia. Nid ydym yn siŵr pam mae hyn. Ella bod genod yn fwy gyffyrddus yn y gweithle ac felly maent yn ymgysylltu yn fwy. Ella bod genod yn cael ei gyflogi mewn swyddi, swydd a mwy o gyfleoedd i ymgysylltu. Wrth gael cymorth gan hyfforddwr swyddi wneud cais am swydd a dysgu am swydd, gall hyn helpu pobl ifanc i gael profiad o gyflogaeth sy'n debyg i bawb arall. Does dim haid i chi gael hyfforddwr swyddi, ond bydd yn helpu chi gael mwy o gefnogaeth yn y gweithle. Gall hyfforddwr swyddi helpu gyda chyfathrebu rhwng y person ifanc a'r cyflogwr er mwyn sicrhau bod gan y person ifanc brofiad sy'n addas iddynt. Mae cyflogwyr yng Nghymru yn dod yn fwy cefnogol ac yn fwy cynhwysol. Gweithiodd Engage to Change yn galad i sicrhau bod cyflogwyr yn gweld manteision cyflogi pobl ifanc a ganableddau dysgu a neu awtistiaeth.